naimmathang naikolnai rok ongkha lukurokni kaham samungo logergoi hapangni kerong raidano kuchung khe toninani phiakeba naimathang naikolnai rokno samung sitra tangnai rokno chubachuk khlaike bahaike hapangni kerong raidano kuchung khe toninai koktoma thangnai horni damchisa jorago Champanagar hangkhorni Monfor amchani khorokni chraino drugs amani dadak sidak amchani lukurok bai manjagoi amchani lukurok borokno Radhapur Alongnogot langai rio yagulo Radhapur Alongnogni naimathang naikolnai rok o khorokni drugs janaino Champanagar Alongnogni ario khobjagoi hinui borokno yakari rio amchani lukurok haino hai o khorokni chrai drugs janaino simiya o khorokni chrai bo jagani simi drugsa eba khaba o drugs phalnai sabo abahai rutuk laina chengo paithago saimankha Mithun Das mungui o drugs eba khaba phekjangnai mani phalnai bini nokongkha Champanagar hatio amchani lukurok haino hai Alongnogo thango tei kok tisalayo Mithun Das no dakti rumui Alongnogo chomna bagui phiakhaba belaino wanama singchani koktuma ongkha Alongnogni SI Udoy Deborma abahai kok tisamano nuguibo nugia haike khunjuo khnaibo khnaya haike tonglayo abahai patimung rokno nugui amchani lukurok taibo tungphlalayo taibo jolilailayo taibo kok tisalaina kotor khorangkhe cheglayo yagulo lukurokni pesharak layo Jirania PS ni OC phayoi Mithun Dev Das ni nogo thangoi nailayo phiakheba puilani simino Mithun Das koktoma manoi naimathang naikolnai phainai bini nogo hinui nogni simi bo kharai thango tabuk amchani lukurokni kaisana kok silchamung SI Udoy Deborma nangkukmani jorani bisingtui bini naharmung eba kheba Mithun Das ni nogo thangke bono romi mankhamung tai bini phekjaknai mani khuni rok bo mankhamung hinui tabuk amchani lukurok koktoma thumnai rokni bisingtui abohai kokbo silchakha o samung sitra tangnaini bai gdaljak tong SI Udoy Deborma nainedi norok chini o chumi tibini koktoma amchani lukurok tamokhoni salaikha dokhano ba chini amchaino kaham khainani babu drugs ni dokhang khuni kintu ma khasongo bo abon koina musingo actually abo orosung sokpaimani 3 ঘন্টা 3.5 ঘন্টা মতো ongkha aboni yagulo bo brokni je obhela nokha brokni je obhela tongmani pisona borok oromangno borokno apuri tongkha aboni yagulo se borok arrest khainani hini borok thango onke obo to gana o bini no yes bai gana 1.5 kilometer distance bo niche na saiman kana abo live rogo bari dongjak ba nukna onke khar kana haima dong abagoi borok hangka thik no romnani haikono borok abono success khai borok khaimaliya boni samono bethoke sungmuka ningbo khoroksa chini SDPO saka bo tabu horni bisingo no thangai je Mithun Das mani no thangai bini nogo thangai raid renai te bono arrest khaina hine SDPO Jirania ni sino kogrikha enke bo kahamke no singno support khaikya asik somoy asik gonta na singman pore singno kahamke bo saklai khatai area bo thangai naikolnani a kok bo singno kogrikha bo phiaba norok hanjani simi saring ni simi tangi male Champanagar police tai Radhapurni police rok singno support khaili ani bagai ching omsuk birman nang khatini sanjani simi hor aikha tabuk 12:30 baji tongo jeng tabuk phano abun bagai khoirani ma ongkha jengno borok puilani simino support khaikya hangke bachuba khangke jeng amsuk birman nangla khamu Champanagar outpost ni under ni incharge hangke Uddayam Deborma bahaiwan sok bini je norok no je service mani abu kaham de jengno chubaliya jeng borni thaniwa asa tui phaimani chubawana hnai bo jengno chubaliya o jagani outpost ni borok jengno kono chubati liya gotna koita ni simi puila suru jeng oro gotana jeng kamiwa chrai rong no romkha romdi sanja jora 6:30 7টা rogo jeng 7:30 rongni simi nokni ongkhar laija tabuk 12:30 baji tongo jeng tabuk bo Champanagar outpost no chini chrai busa butui jotona khibili nogo শুধু চিনি সমাজ ন কাহাম খাইনা বাগৈ ইনকে তাবুক নরক মিডিয়া তাকুক সংনো বা আংকয় নরক চিনি সমাজ কিসা awareness রেডি বা
serai rong ni bisingo abo drugs mane khub hamya abo ungui tongu serai rok jeta ব্যবহার খাইতো tak norok no ba ang koyo kisa chin dofani bisingo ba youth rong ni bisingo norok kok pirnani babu asung পাবলিক যে লাইভ নাইট sogibo malia bujibo malia borok ain hnui chung to borok no police chung no rokha khaine hnui chung borok ni uklog phaikya কিন্তু borok chung no ro phai hanja asuri tonsi kono se chung no nasingdi hnui chung ro dol ke 2-3 ঘন্টা nasigi tongkha কিন্তু কোন ফানা borok chung no chuba churiliya kok thaisa bo salia borok শুধু sawa nasingdi chung nasingin tongkha ulole kono se borok yapiri na haya abun pore chung personally SDPO no palma khaikya abun pore chini SDPO sar phai chung no kogre khatabuk romnani nei je mithun das no অব হাইব কক সিলসা মংকা সাকা যে abo busuk jorate kubuile chung samaya kintu kok kasaka abo je khoroksa khuruksu bo borok khna kapu je police rong no rang ruwi oro champongnogo PS ni police rok kuno samung khaya borok baddhata siring ka tongnani bage borok romnani kuno step na haya जोंनो कक बरिया फेना आचुगु बिनि अफिसार कम्पिउटार ल्यापटप बो तामजानि खलाइ दंगु साइमिया nga bo sabo norok radapurni borobai kok saya diba radapurni police station ni boro rokhe जोंनो khibi khari thangka nga oro champongnogar PS ni police rok ngangka bo जोंनो हायना नखलावा आचुगरि दंखा सुदु सावा social distancing खाइ दं दिखनि जों हासाल के social distancing no खाइ दंगो किन्तु बरक जोंनो कुनो चुबा चुरुलिया जोंनो चुबा चुफुर फाइका सुदु जिरानियानि SDPO फाइगे সম্পকনগর আউটপুট Redang kiri, oke jiranya soal tangka, berok tin tangka, oh sama, aing go detail pura sama nasa, aing terus non detail. পাবলিক নি যে এলিগেশন নম্বর হেফিও নিতম Allegation to police to sosomene allegation no klai to ngote tam sana. Police to sosomene tam sana punar sape kiri. ন জাগাও Awan PS area wa ani staff rohori tung. Try kita. Law and order situation control খাইনা চেষ্টা খাইছে বিনি বিশিং নেক্সট স্টেপ কনসার্ন পিএস না নাই আপনি বনমানি এখনো অবকিসি সত্য পাবলিক রমি এলিগেশন আবো কুবুই যে ব কেসি ইনভলভ দং আবন মাগন বনক নি খাতা গুন্ডা সঙ্গা গিননাগো তো পার্ট অফ ইনভেস্টিগেশন হবে না না যে কেস ইনভেস্টিগেশন না আছে কত এলিগেশন নি সাকাও বকা সাকা ও কেস ন সলভ খায়াসাক নং ইয়াকার ইয়া দানি ওয়ান সাক বাই अब ना अब न सकले जे केस माननाय जे कन्सर्न आयो बिनि ऊपर ये যদি আনি উপর কয় কা আংনাय ঠিক আছে এটা আমার সারে কি উশি স্যার কি চলে গেছে সারে সামনে আছে আমি তো আর স্যার আপনি তো নিজে গেছিলেন কি পেয়েছেন না আমরা রিপোর্ট কেমন কিছু পাইনি কিছু পাইনি না আপনার ওনার ফোন নাম্বারটা নিয়েছিল ফোন নাম্বারের মাধ্যমে কি রকম ওটা আমরা এসডিএসসি যে আমরা কালেক্ট করে দেখব তার মানে পাবলিক যেটা অভিযোগ করেছিল এটা সত্য যে উনি তার জন্যই বাড়ি থেকে বেগে চলে গেছে নাকি আমরা দেখছি সবটাই তদন্তের ব্যাপার কি মনে হয় কদিনের মধ্যে অ্যারেস্ট করা যেতে পারে এটা তো আমরা দেখব আমার হায়ার অথরিটি আছে ওকে থ্যাংক ইউ